Паян чӑваш парламентарийӗсем ҫуллахи каникул хыҫҫӑн кӗрхи пирвайхи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Кун йӗрки анлӑ пулчӗ. 27 ыйту. Эпир депутатсем пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗреххисем ҫинче чарӑнса тӑрӑпӑр. Сессие уҫнӑ-уҫманах парламент спикерӗ Юрий Попов депутатсен иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетме пикенчӗ. 69 ыйту пӑхса тухнӑ. 42 саккуна икӗ вулавпа йышӑннӑ. Пӗр сӑмахпа, тухӑҫлӑ ӗҫленӗ теме пулать. Республика бюджетне татах ӳстерме май тупӑнни вара сессин кун йӗркинчи кӑмӑл ыйтусенчен пӗри пулчӗ-тӗр. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулхи бюджет тепӗр 3 миллиард тенкӗлӗхех пуянланать. Хушма укҫа-тенке тавӑрса памалли мар субсиди шучӗпе вӗренӗве, ял хуҫалӑхне, культурӑна, сывлӑх сыхлавне, спорта аталантарма уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑна пурнӑҫламашкӑн 126 миллион тенкӗ хушаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ бюджет саккунне кӗртнӗ улшӑнусене шута илсен республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 36 миллиард та 579 миллион тенкӗпе танлашӗ, тӑкак пайӗ 40 миллиард та 800 миллион ытла. Депутатсем бюджетри улшӑнусене икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх аталанӑвӗ ҫинчен калакан саккун пачах та ҫӗнӗ. Унччен вӑйра тӑни кивелнӗрен ӑна ҫӗнӗрен йышӑнма тиврӗ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, саккуна пурнӑҫа кӗртмешкӗн 2014 ҫултан тытӑнса 2020 ҫулччен хыснаран 9 миллиард тенкӗ ҫурӑ кирлӗ пулать. Нумай ыйту ҫуратаканни, калаҫтараканни республикӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинчен калакан саккунӗ пулчӗ. Сессире пӑхса тухмашкӑн асӑннӑ саккунӑн икӗ проектне сӗннӗрен вӗҫне-хӗрне тӳрех тупаймарӗҫ. Депутатсем ыйтӑва еплерех татса пани пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑмали Игорь Поручиков, Андрей Шоклев.